Бу күннэргэ Аммаҕа Деловая Якутия Саха Өрөспүүбүлүкэтин атыы-эргиэн салаата олохтоохторго анаан ыһыаҕым саргылаах таҥаһа кэскиллээх киэргэлэ диэн быыстапка-дьаарбаҥка тэрийдэ. Ааспыт сылга атыы-эргиэн салаата уонна Амма улууһун дьаһалтата бииргэ үлэлэһэргэ сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Ол чэрчитинэн Олоҥхо ыһыаҕар аналлаах улахан быыстапкаҕа өрөспүүбүлүкэ биллэр-көстөр уран тарбахтаах маастардара, ательелара оҥоһуктарын, таҥастарын-саптарын, киэргэллэрин улуус олохтоохторугар көрдөрүүгэ атыыга таһаардылар. Аммалар буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн, дьаарбаҥкаҕа сүргэлэрэ көтөҕүллэн, көхтөөхтүк кытыннылар. Баҕалаах дьон икки күн устата халадаай, хаһыатчык, сахалыы истииллээх суумка тигиитигэр сувенирдары оҥорууга маастар-кылаас ыллылар. Биһиги торгово-промышленнай палата иһинэн бу тэриллэммит отучча мастер буоламмыт манна кэлэммит олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниини оҥорон эрэбит. Быыстапкабыт аата Ыһыаҕым саргылаах таҥаһа кэскиллээх киэргэлэ диэн. Ону таһынан биһини манна кытта кэллилэр, ательелар кэллилэр. Ол аата Эниэхэ диэн ателье кэллилэр. Это Чоросова Светлана Петровна. Өссө ателье Кэрэ ателье Колесова Александра Савична. Ону таһынан Сахабулт.